Hello, nabonun, World Kuki Vlog Channel in kahin lemu uvin ahi. Tunia jong hi ina kihoukhom ding uva kadei chu, tulai hi nana het soh kei ding u hitan. U Keng ni ho hitoh ihung kiboi mama tauvin na. Lampi jouse, eimiten ipalna jouse, lampi jouse akha tauvin. Tuhin lampi hi chena ding mong mong kiti hi ong talou ahitan na. Eiho neh le chah holte dingin jong aboiyin, chuban le genthei chaga te ding jong boi dehset in. Hijongle Pathen in alampi pi hin gong nan tin, U Keng nate umchan hi ivet na le thil khat vang abol, eihin bolkhom got ahi tauvin na, amaho kisa khol dan hi. Hoitah in ve leu chun laiya screen a amaho hin asei dan hi, Tengnoupal, ahilou Chandel lang, amaho chun Louhen lang, NSCN ten chi lang chu Louhen lang, chuban le, amaho kihom khen u hitauvin. Eimite kallhahna, kalsonna ahilou le ikipeina jouse hi lampi hi akha gam u hitan. Chi hi gal hi amaho hin bol tete ding tan. Nidanga chun eihon Meitei te toh iha kiboi lai u chun lampi ho jong hi iga ban bol got uva le, jole sopi, U Keng nate dingin, tiva, amaho ding gelpehna jal, amaho ding gelpehna jal bep se u pon. Amaho toh kiboi lou tete ding kidei jeh a chu, ban bol hi kiti hi kinom mong mong lou hin na, hinla tua hin. Amaho hin ilamlhah nau, iche le ivale nau jouse hi, abon a hi, lampi a laiset u, eibanpi u hitan tua che le vala neng kiti jong um talou hin. Amaho hin Kukite chunga hi lampi ho, ahilou kibol hen tia, ahivanga chu amaho hin, Kukiten eikhoi leu atiu hin na, eiho hin, tuni chan le nong ibolna pen hin na, tu tadi hin imasang diu hi seithei itapon, imasang itobang ihing tu diu ham kihethei talou hin. Lamkai lang hon jong hapin gel, angaito in, hinla angaito chu chalbe thei tapon. U Keng nate hin, thu hi aphat sanga aphat lou, lang mano ahitai hin, hichu chingthei u tiuvin. Iumna chet uvin, in kiveng themchan uvin tua hi, eiho dinga imacha dang hilou, hoitah a ikisah khol phat u hitan. Ijo tin le, tua deh deh hi ga sei kit lang. Jiribam lang ho khu ga sei kit lang, amaho lang khu ve leu chun eimi kho khu neocha cha bou um hin chong chu. Atamjo khu U Keng nate kho ngen chang hin. Ihung kiboi nge nge le langa ho khun chat man lou jeh a ilha diu hiuvin. Amaho chu iti jat man uva kisei hilou hin hijongle. Thu umdan chu kasei hi na. Amaho chu ihung kiboi nge nge le adehset a Jiribam lang ho khun thoh lel dehset diu hin chong hi. Hoitah hin gel ngai in. Isopi sang ahilou le tua hi kilhohdoh thei u ham. Ahilou le laiya pat a ihung potdoh thei uva, Lamka lang hin jot thei u ham ti ho hi ngaito phat hitan. Imasang diu seithei tu ijo tele, kigo jou louvin, um u tin jo tele, U Keng naten gui hung ti taleu. Jo tele, joupi a thi chu anep te hung hi diu hin ijo tele. Eiho tampi hung beilou diu hin chi, cho umlouna dinga hin. U Keng nate koma, kho neocha cha um ho kho cho, kho bel thei thei ibel ta uva pha ham, ahilou le ipi ibol uva pha ham, ti lamkai lang ho ngaito tin hi, Milong te chu toh kiboi po te ti jong hen, athu umdan amaho kiboi tabang, kiboi hitauvin na, lampi jouse akha thei lou, ti eiho chunga hi, gotna nasatah a ibol got hin hinla eiho hin. Amaho hitoh bu kibol lou tete ding, amaho hitoh ahithei sana hi, kihoulhahpi tete ding itiu hin hinla, kihoulhah u chu, chi but talou hin, machal but talou hin, amachal but lou chu ipi jeh ham, ihet soh kei ding hitan na, Milong te hin, eiho hi eitha lou thu bou hitauvin. Ijo tele, janhi a hung chun langa, tua, Noni lang kho ha buin abuin na, Noni lang lampi ho jouse akha u hitan. Langa hung kikaptona chu amaho le koi ho ham vang kahet chen thei asei dan chu mithi ho um u hile, kilom in. Cho hi gelto chana le, ijo tele eiho chunga hung lhung thei hitan. Ahung lhung thei hitan kati poi, ahung lhung hitan. Ijeh chun cho lah a kona chu iti kiven doh diu ham tia chu, kalunggel neo khat kahin sei ahi o. Hijeh a chu nangho nong, nalai mun le mol te henge. Hoilai ki um mong le kisuhcha ding hinla. Isopi isanggam bel thei thei nam kha ibel uva, hile phajo lou dam kati ijo teng le, mi tampi i boi sang uva katin tua hi kithodoh thei thei hung kilhodoh leu phai lou. Vang a chu, henge kilhodoh man uva chu i gam le mol chu i chan jing ding u chu hi dih poi. Government pa ta ho te, hoitah nei uva le imacha lang pang uva boi poi na. Chu lang pang chu. Ahi jong de, i pan chen ngun hoi ten, i pan diu ham ahilou le, i dalhah diu ham ti, ken vang kasei thei poi, sei jong kasei nom poi. Ajeh chu lamkai lang hon thu na pe ting le bou, tabang bang hi um diu hi lamkai hon tabang a i chon diu hi ti le bou hi jeng diu hi tan na. Chu lang pang hi ha sei behseh dang katin ajeh chu. Tua hi eiho hi hoitah kisah khol phat hi tan, hoitah kigot phat hi tan, jo tile i gei masang, i vai gei masang in tuhin kigei hoitah in kigot tup sa um tel ta je ke ka nam mipi te koma kon sei nom hi e. Mi banga, mi kam them ahilou le, houlim them ong kahi pon. Ka lunggel ahilou le, ka puna na jal a ka lunggel, neo khat kan sei hin tin cha chu, ka sei hel ahilou le, ka sei val um a le. Pathen min in ngaidam kong thum masa in, kipa um in tuni chan gei in ka channel ho jong nei support na jal uvin, hichan hi ka gei hin hijeh chun, tunung thuban jong le, nangho support na hi ka ngaicha jing in, hijeh chun nin support pi jing ding uvin kitem ve. Ahi jong le tuni video ka ga bol doh thei chu chan chu tan din phat dang kit dan video in kimu khom ta te, na bon nam se ta uvin.